Тылбыт-бичикпит күнэ саҕаламмытынан бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Алексей Андреевич Иванов Күндэ суруйбут Төрөөбүт тыл диэн хоһоонунан Төрөөбүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук, сүрэҕи быары сөрүүкэтэр, улаҕас отон куутун курдук, улахан куйааска утаҕар. Сайаҕас сырдык санааларбын, сайдан ыллам ырыаларбын, ыраах ыҥырар ырыаларбын, ыраас иэйиим уһуктарын Эйигин этиэм диэммин, эйигинин кэпсиэм диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын төрөөбүт тылым. Улуу тыллардыын уруурҕаһан, уйгулана байан, тайан, уос иһиттэн эн устуоҕуҥ, уһун үйэлэргэ тургутуоҕуҥ. Ону мин итэҕэйэн диэммин, ону мин эрэнэбин диэммин, Төбөбүн өрүтэн андаҕайабын төрөөбүт тылым. Өттүгэр араас бэлиэлэр көмөлөрүнэн киһи бэйэтин наадатын бэлиэтии үөрэммитэ. Кулгаах ырааҕы истэр харах саамай сөп. Кырдьык үрдүгэр туох ыттыбатый? Сымыйа ыттыбатый. Сөп. Эппэһэрийэһэн үүтүнэ кыһытта Иҥмиһитэбит быытаһык Оһуокайдар оһуокай.